our children and to me, a reason to go on. Because you first loved us. We serve, we serve, we serve and praise. Because through Jesus we are saved. Oh, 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 oh. Changna nikgiparang, haida, chanchiengen A·chikko mai dake dakpile name man·a, da·sida aganatade Africa-oni agana, bimangde tikan ong·achim, ku·rang aganade milija inenga. Uni a·selara suruta somoini anga Garo Hills-o songdong a·chaha, A·chikko namen man·a. Jeba ong·china, ia namgipa somoina Isolko mitela, skanggipa an·ching je Isolna on·anirangko ra·baha, an·ching iko bi·e pakwatchengnamo. Ring hallelujah, ring hallelujah, ring hallelujah, Gutiena. Ring hallelujah, ring hallelujah, ring hallelujah, Gutiena. Ring rajarangni Rajana. Ring gutirangni Gutiena. Mia chairman. Da·o gimikna skang, na·simang gimiknan Black Sock Company-ni salamko on·chenga. Salam gimiknan. Namsao, me·chikma saksa kading datenba, ok sadikjok, sadikjok, nama puna majajok, uko chinga maja gopeha madagaijok. Advertise bade chini company-ko chingade ra·doatna iba da·ororode china tangka paisarang man·a kumenga, unigimin company-ko ra·doatna, de·doatna minge iba. Na rikaibone, badike advertise ka·a. Dingtangjok, dingtangjok, chasong namen dingtangjok. Alamala aode, karangmang bataljajok. Talanga, talanga, karangmangba talanga, name dake aode, mikkangrangba pokaia, Black Soap. Black Soap. Gisima, gisima, samdik me·dik gisima. Gisima, gisima, samdik me·dik gisima, an·ching brine natode, mikmangba talanga, Black Soap, Black Soap. Da·alna a·aojaoba, knalode aobojok, gongbongasan dakaba, be·enaba namaba, Black Soap. Thank you. Iara Nambat ong·achim. Nambat saksa kakketgipa Kristian ong·achim. Sem aro Nambat namgipa ripengrang ong·achim aro dukni sukni somoioba saksa sakgipinko dakchakrike melie dongrongachim aro apsan somoiko re·atna kusi ong·achim. Ua a·gita ripeng Semming melina jotton ka·aha aro indaken uni jakkalgipa bostuko mingsako jakkalchina mesoke on·aha. Indake Sem adita somoina ju·chakani ja·mano ua bostuko dangtape nina sikbeaha aro ja·mano ua jakkalangna gita a·bachengaha. Aro uni daka kamko nike ua bostuni namgijako mesoke on·aha. Nambatgipa uamang bostuko jakkale nichina didioba ua jechakaha. Sem a·gita ripengko man·ani ja·mano nambatni kattarangko knachakna sikbrejaha. Apsan dake ua ripengba Semna bostu mingsako jakkale nichina didiaha. Sem ripengtangni dratako man·e namen ka·sinsin ua pekgipa bostuko jakkale an·tangko gual aro uni kamrangni namgijana uko rime katna jotton ka·aha. Semni ripeng Uamang kusi ong·e an·sengrimaha aro Sem namen kusi ong·beaha. Indiba Sem mingsako gualaha, ua an·tangni ripeng melibatgipakon da·ora okamna gualsrangaha. Uno miting nambat uko okam, salo Sem me·chik baksa somoiko re·ataha, nambat baksa somoiko re·atna gualroroangaha aro jakchakjabee nikaha. Da·nang nambat da·o melibatgipa ripengtangni an·tangko namrengako nikon ua gisiko duk man·beaha aro ka·siksike grapaha. Sem, Sem, na·a angko gualahama? Bas, jakka dokataiba hai. Ga·sua, an·chingni padokrang. Chinga padot ma·dotrang, rante siljani. Jako ga·a antio, nitopajani. Chingni bilgriarango namang chakaha. Ka·sabea kamrangna mitelbeaha. Aldunggitang rakjawa kapirakoba. Gitel Jisun bimungo kema ka·pabo. Dotrang namen silani, chilna olna inoba mande rakani. Jawa tokchukode nimba. Nang·ni bimungko sing·tokenga nomerang. Ade, angni nimungde dongjade. Ni meeting-o dingtang niamo asonga. Latrine sokdidalna Balsala pamongni, oh sorry, mamongni panterang, me·trarang. Panties double gana. Pamong ambolna grapa.